Wunpawng mungdan shang Lahpyen dap KA 8(5) dap ba, 8(3) dap dung ginra, Waima Wuyan mare kaw dap dung da ai, tai dap hpe July 28 ya jahpawt manap, 2000 AM aten KIA hpyen hpung ni sa htim gasat ai lam nga ai. Dai gasat poi hta tai hpyen maga na si ai hte hkala ai ni lawm nna, KIA hpyen hpung ni kaw nna gaw, machyu pala sanat laknak lu zing la ai lam ni mung chye lu ai. Gasat poi byin ai jahpawt 4:00 AM aten daram du hkra, maga lahkawng kaw nna laknak kaba ni hte kap gasat hkat ai rai nna, Myen hpyen gumshan dap ni gap dat ai laknak kaba si nkau ni gaw, mung masha ni nga ai mare kata de du hkra, wa hkrat kapaw ai lam ni nga ai rai tim, mare masha ni a dum nta hten hkrum ai lam, mung mare masha ni hkra hkala hkrum ai lam ni kaw n nga ai re hpe chye lu ai. Wuyan mare na tai hpyen ni a dap gaw lai wa sai shaning kaw nna, dap dung shara jahkrat nga hpang wa ai rai nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe jahkrit shama sawk jep ai lam, gumhpraw hpyi shakeng sha ai lam ni rawng nga ai re. Dai shani hta sha mung myit sanli ga KIA 8(6) dap ba, 8(9) dap dung ginra, Kut Hkai lahta, Hpahpyip hte Namhpalun lapran, nbu si sun mayan kaw mung, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshan dap ni gasat poi byin ai lam na lu ai hte, shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re.